شديدة أوعظ عن إيه النهاردة. I was really wondering what I'm going to preach about today. طبعا مش كل حد أول من الشهر هقول لازم ماينة تقف جنبي، يعني خلاص أنتوا سئمتوا من هذا القول، لكن علشان شبابنا الصغير اللي مش بيعرف عربي كويس ويتابع الوعظة فبنضطر الوعظة تترجم. حيرتي من الأحداث اللي حصلت في مصر. I was really wondering because of what happened in Egypt. وقعدت أصلي يا رب فعلا إيه اللي أشارك بيه شعب الكنيسة في وقت زي كده. And I was praying, Lord, what can I share with the people of the church during these circumstances? لقيت إنه أي كلام في الوقت ده هيبقى useless. I found that anything I say right now would be useless. لقيت إنه أحسن حاجة ننكسر قدام ربنا بالصلاة. And I found that the best thing for us to do is just to humble ourselves in prayer in front of God. ونستمر في التعلم من كلمة ربنا. And to continue in learning from the Word of God. لأنه ده المصدر الوحيد للتشجيع والتعزية. Because this is the only source for our comfort. لو معانا كتب مقدسة خلينا نفتح مع بعض في إنجيل يوحنا أصحاح 6. John 6. ابتداء من عدد 32 لعدد 40. 32 through 40. إنجيل يوحنا أصحاح 6 ابتداء من عدد 32 لغاية عدد 40. فقال لهم يسوع الحق أقول لكم ليس موسى أعطاكم الخبز من السماء بل أبي يعطيكم الخبز الحقيقي من السماء، لأن خبز الله هو النازل من السماء الواهب حياة للعالم. فقالوا له يا سيد أعطنا في كل حين هذا الخبز. فقال لهم يسوع أنا هو خبز الحياة، من يقبل إلي فلا يجوع، من يؤمن بي فلا يعطش أبدا. ولكني قلت لكم إنكم قد رأيتموني ولستم تؤمنون. كل ما يعطيني الآب فإلي يقبل، ومن يقبل إلي لا أخرجه خارجا، لأني قد نزلت من السماء ليس لأعمل مشيئتي بل مشيئة الذي أرسلني. وهذه مشيئة الآب الذي أرسلني، أن كل ما أعطاني لا أتلف منه شيئا بل أقيمه في اليوم الأخير. لأن هذه هي مشيئة الذي أرسلني، إن كل من يرى الابن ويؤمن به تكون له حياة أبدية وأنا أقيمه في اليوم الأخير. أنا آسف مش عشان الوقت مش هنقدر نقرأ النص الإنجليزي عشان عايز أخلص بسرعة شديدة، يعني أنتم محظوظين اليوم. We will not be able to read it in English just for the sake of time. من روعة إنجيل يوحنا. One of the wonderful things about the Gospel of John. هو الإنجيل الوحيد اللي استخدم 7 مرات عن المسيح أنا هو. It's the only gospel that has used about Christ the term I am. وإعلان يسوع بصورة مختلفة قدام الجموع. And Jesus reveals himself in a new way in front of people. ربطها إنجيل يوحنا بأحداث عملية عملها المسيح. And John tied these revelations to practical things that Jesus did in his life. واحدة من الأمور لما أحب أتكلم عن إنه المسيح هو اللي عنده المياه وهو المياه، حكى لنا قصة المرأة السامرية. When he wanted to talk about Jesus being the one who has the living water, he told us about the Samaritan woman. المسيح لما قال عن نفسه أنا هو خبز الحياة ربطها بمعجزة إشباع الجموع. When Jesus said of himself that I am the bread of life, he tied that with the miracle of feeding the thousands. لما قال أنا هو نور العالم ربطها بمعجزة شفاء المولود أعمى. When he said I am the light of the world, he tied it with the miracle of healing the blind man. أنا بديكم مفتاح لقراءة إنجيل يوحنا. I'm giving you a key to how to read the Gospel of John. أربط السياق اللي جه فيه أنا هو. Tie the context in which Jesus says I am. أنا هو الكرمة، أنا هو الراعي. I am the shepherd, I am the vine. أصل دول قلتهم عشان ما قلتهمش قبل كده فأنا بكمل. لما بنشوف يسوع لما يقول أنا هو وبيعيش الأمر ده، طبيعة المعنى اللي بيوصل لنا يختلف تماما. When we hear Jesus say I am and then we see how he lives out that sentence, we understand it a lot more.
وإنجيل يوحنا إصحاح 6 بيتكلم عن أنا هو خبز الحياة. And in John 6, he talks about, I am the bread of life. لكن المسيح وهو بيقول أنا هو خبز الحياة هو قال كده ليه؟ Why did Jesus say, I am the bread of life? لأنه أنا في جزء ما قرأتوش لقى إنه الذين تبعوه In a passage before what we read, he found that people who were following him, إن هم تبعوه ليس لأنه يسوع they followed him not because he is Jesus, ولكنهم أكلوا من معجزة إشباع الجموع. but because they've eaten from the miracle of feeding the thousands. يعني هم مشوا ورا المسيح لأنهم شبعوا من الخبز. They followed Christ because they had their fill from bread. الكلام ده مش من عندي، ده كلام المسيح اللي أنا ما قريتوش في إنجيل يوحنا. And this we'll find in John in a previous passage. أجابهم يسوع وقال الحق الحق أقول لكم، عدد 26. أجابهم يسوع وقال الحق الحق أقول لكم أنتم تطلبونني ليس لأنكم رأيتم آيات، أي ما شفتوش علامة أو ما شفتونيش بقوة، بل لأنكم أكلتم من الخبز فشبعتم. اعملوا لا للطعام البائد بل للطعام الباقي للحياة الأبدية التي يعطيكم ابن الإنسان، لأن هذا الله الآب قد ختمه. In verse 26 and 27 of John 6, it says, Jesus answered, very truly I tell you, you are looking for me, not because you saw the signs I performed, but because you ate the loaves and had your fill. Do not work for food that spoils, but for food that endures to eternal life, which the Son of Man will give you. For on him God the Father has placed his seal of approval. وده يحطنا قدام 3 تطبيقات مهمة قوي هقولهم في 3 سطور وهختم. This shows us 3 practical applications based on this passage. أول تطبيق، المسيح هو خبز الحياة. The first application is Jesus is the bread of life. المسيح خبز الحياة الذي يستطيع أن يشبعك مادياً. He's the bread of life that can satisfy you materialistically. المسيح يستطيع أن يشبع جوعك. He can satisfy your hunger. احنا متعودين على فكرة ان المسيح الخبز السماوي يعني هو بتاع الأمور الروحية. We are used to Jesus being concerned with the spiritual matters. لكن الواقع ربط يوحنا في جملة يسوع أنا هو خبز الحياة بمعجزة إشباع الجموع عشان يأكد أن المسيح يستطيع أن يتدخل في حياتنا لإشباعنا حقيقة. But here, as John ties this, I am the bread of life, with this miracle, he wants to assure us that Jesus can feed us, really feed us. يعني المسيح قدامه 5000 عدا الأطفال وعدا النساء. Jesus was faced with 5,000 men other than women and children. ببساطة شديدة أشبعهم إلى الدرجة اللي فيها زاد عن اللي أشبعهم به آلاف أخرى تشبع من وراهم. Jesus satisfied them to the point that there was even a lot more to satisfy even thousands more. وكأن المسيح عايز يقول أنت مش 5000، أنت مش 7000، أنت 4 في البيت، أنت 5، أنت 6، أنت 7، أنت كام؟ 10 في البيت أقدر أشبعك. And as if Jesus wants to say, you're not thousands at home, you're 4 or 6 or 7. How many are you? I can still feed you. I can still satisfy you. عشان كده أنت تقلق ليه؟ أنت تخاف ليه؟ لو أنت عارف إن أنا خبز الحياة تقلق ليه؟ So why do you worry? Why are you anxious? If you know that I'm truly the bread of life, why do you worry? المسيح لما أرسل التلاميذ 2 عشان يروحوا يكرزوا ويبشروا. When Jesus sent the disciples 2 by 2 to go evangelize, قال لهم لما رجعوا هل أعوزكم شيء؟ he told them, did you need anything? يعني هو عارف هو بيعمل إيه. So he knows what he's doing. يعني احنا لما نتبع المسيح تبعية حقيقية من القلب. When we follow Jesus, a genuine following from our heart, هذه كلها تزاد لكم. everything will be given to us. ده مش جملتي، ده هو قال هذه كلها تزاد لكم. This is not my statement. He said that you will be given all of this. يعني أنت لو تؤمن أن المسيح هو ابن الله الخبز النازل من السماء. So if you believe that Jesus is the Son of God, the bread of life coming down from heaven, ستعيش في شبع حقيقي ولن تجوع. you can live in true satisfaction and never be hungry.
هتدور على شغل. You will look for work. هتشوف مصادر رزقك فين. You will look for resources. هتقتصد في بيتك، حقيقي. You should act economically. لكن اللي بيحرك كل هذه الأمور يسوع هو خبز الحياة. But he who moves all of this is Jesus, the bread of life. لكن التطبيق الثاني هو الأخطر. The second application is even more important. يعني التطبيق الأول يعني واحد يجي يقول لي معروفة مفقوسة، ما المسيح يقدر يشبعنا. You might respond to the first application, oh, I know this, Jesus can satisfy us. لكن ليه ما بنحصلش حقيقي شبع مادي؟ Why do we not truly experience material satisfaction? مش لأن المسيح ما يقدرش. Not because Jesus cannot. لأن أنا قلبي على الشبع المادي. But because my heart is after material satisfaction. مش عايز ألخبطكم. عندما تضع قلبك على إن هو المسيح كل قضيته يشبعني ماديا لن تشبع ماديا. If you set your heart that Jesus, his only job in your life is to satisfy you materialistically, you will never be satisfied. عشان كده التطبيق الثاني قال لهم انظروا انك انتوا تقبلوني كخبز نازل من السماء فلن تجوعوا الى الابد. That's why the second application is Jesus told them, look at me as the bread coming down from heaven, then you will never go hungry. عندما نعتبر أن يسوع هو الخبز الروحي اللي بيعيشنا يوم ورا يوم، عندئذ هشبع رقم واحد، هشبع ماديا. When I consider that Jesus is the spiritual bread that satisfies me day after day, then number one will be satisfied. المسيح بيقول ما تقدرش من غيري تعيش في هذا العالم بعيد عن الله. Jesus said that without me you cannot live in this world far from God. يعني أنت عشان تقدر ترتبط بالله ارتباط حقيقي تاكلني، تعيش بيا. If you want to be close to God, really, you have to be close to Jesus and you have to eat Jesus. ساعات بنعتبر إن كلمات المسيح هي الوقت اللي فيه بخش الأعماق روحية غير عادية لأن قريت الكلمة. Sometimes I feel that just reading the words of Christ, this has taken me into new spiritual closeness to God. لكن لما أنا بعتبر إن ما قاله المسيح، تعاليم المسيح، أقوال المسيح، حياة المسيح، خبز روح الحياة اليومية، الأمر يختلف تماماً. But when I consider that the teachings of Christ are true daily bread for my life, the situation will be completely different. عشان كده التطبيق الثاني اللي عايز أركز عليه، هل أنت بتتغذى بالمسيح روحياً كل يوم؟ So my second application is a question to you. Do you feed on Christ every day? هل بتقعد تهضم حياة المسيح عشان تبقى هي مصدر قوتك الروحية يوميا؟ هو ده اللي شغلك الشاغل ولا لأ؟ Do you digest Jesus on a daily basis so that he changes your life? Is this what you are set upon every day? المسيح قال اللي بيجيلي هيفضل معايا، أنا شغلتي إني لا أتلف اللي يتبعوا الله. Jesus said that my job is not to lose those who are following God. الحياة مع الله مش محتاجة فترات روحيا مرة عالية ومرة معرفش حاجة عن ربنا لسنين وبعد كده مرة تانية عالية وبعد كده بقى أختفي بسنين. It does not work that if my life with Christ looks like one day I'm really, really close, for many years I'm on a bottom and then I'm close again. الحياة مع الله عاملة زي الحياة اليومية العادية، ما ينفعش تيجي في مرة تاكل أكل كتير وتحب الأكل وتقعد سنين ما تاكلش. Life with God is just like our everyday life. You can't have one very good meal one day and then live on that for years. محتاج أنك تأكل المسيح يومياً. You have to eat Christ on a daily basis. محتاج أن علاقتك بالله يومياً تبقى علاقة متطورة. You need an evolving relationship with Christ on a daily basis. علشان كده تعالوا نفكر تاني في علاقتنا الروحية اليومية بشخص الله. That's why let's consider again our daily life with Jesus Christ. شكلها إيه؟ What does it look like? عمقها إيه؟ What level of depth are you at? بتتطور كل يوم إزاي؟ How is it evolving every day? ولا الأمر ده مش شاغلني، شاغلني إن أنا أكلت من الخبز أو إن أنا عايز أشبع.
Or does this not concern me? Am I just concerned about the materialistic bread that I want to be satisfied with? التطبيق الثالث اللي قاله المسيح، إن كان التطبيق الأول أن المسيح نقدر نعتمد عليه لأنه يشبعنا مادياً. The first application is that we can depend on Christ because he can satisfy us materially. والتطبيق الثاني اللي بيكلمنا عليه المسيح إن أنا الشبع الحقيقي الروحي لحياتنا. And the second application is that Jesus is the only true spiritual satisfaction for our life. والتطبيق الثالث كل من يعطيني الآب فإلي يقبل ومن يقبل إلي لا أخرجه خارجا. ده عدد 37. The third application we find in verse 37, which says, all those the Father gives me will come to me, and whoever comes to me I will never drive away. أن المسيح هو الخبز الحقيقي اللي هياخدنا إلى السماء. He is the real bread that will take us to heaven. يعني إن كنت أنت على الأرض تقدر تطمن أن يسوع يشبعك مادياً. If you can be assured while on earth that Jesus can satisfy you materially. وكل يوم أنت بتكبر نتيجة ارتباطك بالمسيح ساعة ورا ساعة. And that every day you can grow because you are close to God hour after hour. فمن المؤكد في المسيح أنت لست خارجاً. And then you can be assured that in Jesus you are not going to be outside. أي أنت في السماء. You are in heaven. وكأن المسيح أنا هو خبز الحياة عايز يقول تقدر تعيش السماء الآن وأنت على الأرض. And as if Jesus is saying, because I am the bread of life, you can live heaven now while you are on earth. تخيلوا معايا لو أنا قررت إن أنا أعيش الأرض على الأرض وإلى الأبد. Imagine if I decided to live the earthly life while I'm on earth forever. هو ده بالضبط اللي عملوه اليهود مع المسيح. This is exactly what the Jews did with Christ. هو المسيح يكره إن تكون جموع وراه. Does Jesus hate to have a huge following? هل المسيح يتضايق إن الكنيسة مليانة؟ Would he hate that the church is very full? لكن للأمانة هو يكره الناس اللي جايين بس يستفيدوا منه على الأرض. Truly, he does not like that people follow him just to get earthly gain. مش الناس اللي بتبص هي النهاردة بتعيش بالمسيح وعارفة إنها تكمل معاه لأنه هو عنده القدرة إنه يقدر ياخدني ولا أكون خارجا. Not the people who are looking for him and trusting that I'm following him now and I know that he will take me on forever. ربنا يدينا نعمة إن احنا نقدر نعيش المسيح الخبز النازل من السماء صح. May God give us the grace to live the life that shows that Jesus is the true heavenly bread. يمكن من قلوبنا نشكره أنك أنت أشبعتنا. Maybe from our hearts we truly thank him that he satisfies us. ومن قلوبنا نتعهد بتبعية حقيقية ليه بارتباط يومي. And from our hearts we decide that we're going to follow him on a daily basis. ومن قلوبنا نشكره لأن احنا بدأنا مع الرحلة وهتكون الرحلة نهايتها معاه. And from our hearts we thank him that we started this trip with him, this journey, and the end will be with him. لكن للأمانة ليست النقطة الأولى المهمة ولا الأخيرة مهمة لأنها معروفة ومضمونة. Honestly, the first and the third are not very important because we know that. لكن الحياة التي نحياها على الأرض من أول ما نعرفه لغاية ما نموت هي دي النقطة اللي في غاية الأهمية. But what truly matters and what's really vital is the life that we live with him on a daily basis from the day we know him till the day we are with him in heaven. تبعيتنا للمسيح. Our following of Christ. ثقتنا فيه. Our trust in him. اعتمادنا عليه حتى في تفاصيل يومنا العادية الصغيرة. Our dependence on him even for our very small daily details. نظرتنا للأمور نظرة روحية وليست نظرة بس مادية. As we look on our circumstances with spiritual eyes, not just materialistically. يا رب اعطيني من كل قلبي إن أعيش لك. Lord, give me from my whole heart to live for you. تعالوا نصلي الكلمات دي يا رب. يا رب ما تخلينيش أجري ورا الماديات بس ولا الأكل الجسدي بس. Do not let me run just after material things only and only bread. وانت بتصلي افتكر ان المسيح أشبع آلاف ألا يشبعك أنت؟ While you're praying, please remember that Jesus satisfied thousands. Would he not satisfy you?
ده أمر مفروغ منه إنه يقدر يعمل كده، يشبعك ويسدد احتياجاتك. This is a done deal that he can satisfy you and give you all your needs. ما تحطش قلبك على النقطة دي، Don't set your heart upon that matter. لكن اعلن ثقة للرب إنه يا رب أنا عارف وواثق ومصدق فيك يا رب. But proclaim that you do trust in him and that he can satisfy all your needs. لكن اللي تصليه الآن، يا رب افتح قلبي عشان يتغذى بكلماتك وعشان يتغذى بقوتك الروحية اللي كل يوم يا رب برتبط بيك أكتر وأكتر. But pray now that he would open your heart, that you would take in his spiritual food every day and digest on it and change your life. يا رب خليني أحبك. Lord, help me love you. دكتور إيهاب بلاوي يتقدمنا في الصلاة. يا أبونا السماوي بنشكرك يا رب عشان تعليمك، عشان محبتك، عشان أنت يا رب افتقدتنا. يا رب أنت عايزنا نعيش معاك حياة على الأرض وفي السماء. يا رب بنشكرك لأنه بموت المسيح وبقيامته أصبحت السماء أيضا على الأرض. لك المجد يا رب. يا رب بنشكرك لأنه إحنا مش بنعيش معاك حياتنا هنا بس في انتظار إن إحنا نكون موجودين معاك بعدين، لكن يا رب إحنا النهارده كل يوم ممكن نمشي مع المسيح، وأنت يا رب عايزنا نعمل كده. علمنا يا رب إن إحنا تكون قلوبنا معاك، عينينا مركزة على شخص المسيح. علمنا يا رب نشوف فين الأمور اللي أنت بتهتم بيها ونهتم يا رب إحنا كمان بيها. إن كنتم قد قمتم مع المسيح فاطلبوا ما فوق. علمنا إن نكون بنعمل كده. يا رب أشكرك عشان عبدك اللي كلمنا. من فضلك بارك ماهر، بارك خدمتك باسم المسيح. آمين.